Kumpipate khatna bung 5. Temple lam dingin Solomon a kisakhawl. Huan Tura kumpipa Hiram in Solomon kiangah a sikhate a sawl hi. A pa mun ah kumpipa in amah thau a nilh uh chih a lah ana zata ngala. Hiram in David a it gige him ahi. Solomon in mi sawlin Hiram kiangah, Ka pa David in Toupan a khepek nuaia a koih masiah kimvel in mun chih mual chih a kidounate ziaka Toupa a Pathian min adia inn a lam theihlouh dan na thei hi. Tuin Toupa ka Pathian in mun chih mual chih ah muanna a hon neisak ta hi. Melma leh vangsiatna leng a om kei hi. Ngai dih, Toupan ka pa David kiangah, Na tapa na sik a na laltutphah ka luah sak dingin ka min adingin inn a hon lam ding, chi a ana gensa bangin Toupa ka Pathian min adingin inn lam ka tum hi. Huaiziakin tuin Lebanon tanga sidar singte hon phuksak dingin thu pia inla, ka sikhate leng na sikhate lakah a hong tel sam ding ua, na sikhate toh ahihleh na chih peuhmah ka hong pe ding. Zidon mite bang sing phuksiam ka lak uah kuamah a om kei uh chih lah na thei ngala, chiin a gensak hi. Huan hichi ahong hi a, Hiram in Solomon thu a zakin a kipak mahmah hi. Hiai mi tampi tunga vaihawm dia tapa piltak David pepa Toupa tuniin phatin om hen, a chi hi. Huchiin Hiram in Solomon kiangah, Non thukhah ka na za hi. Sidar sing thu leh meilah sing thu na deih peuhmah ka hih ding. Ka sikhaten Lebanon tang apan tuipi phain a hon la suk ding ua, non mun sehsak a tuipi ah tolh dingin ka gak lopsak ding hi. Huai ah ka phelsak dia, nang na na la ding hi. Nang leng ka inkote nek ding tumin ka deih na hon hihsak sam ding, chiin mi a sawl hi. Huchiin Hiram in sidar sing leh meilah sing Solomon deih teng a pia hi. Solomon in Hiram inkote nek dingin buh pawta 20,000 leh sathau suk pawta 20 a pia hi. Hiai Solomon in kum tenga Hiram a piak dan ahi. Toupan a chiam bangtakin Solomon pilna a pia hi. Hiram leh Solomon kikalah kilemna a om a, a nih un kilemna thukhun a bawl uhi. Kumpipa Solomon in Israel tengteng lakah phutluih nasemmi a bawl a, amau mi 30,000 ahi uh. Lebanon ah kha khat kikheng zelin 10,000 a sawl zel hi. Kha khat Lebanon ah a om ua, kha nih amau inn ah phutluih nasemmite heutu Adoniram ahi. Solomon in tangte ah a thil pomi 70,000 leh suangsekmi 80,000 a nei hi. Huaite simlouhin Solomon in a nasep tunga heutu tuam nasep vengmi 3,300 a nei lai hi. Kumpipa thupiakin inn suang phum dia lep dingin suang lianpipi, suang man tampipi, suang seksa a hon pua uhi. Inn lam mite, Solomon mite leh Hiram mite leh Gebal miten suangte a sek ua, huai inn lamna dingin sing leh suangte a bawl uhi.